Dia malah udah karena tau orang
sangku diculuk bilo kalarenyo panggalan singkir panyambuang sayur tapaso buanan mangsa dipandang sajo kok dicali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah pandayang kata bidua diri jaleka sansai di lamun cali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah pandayang kata bidua diri jaleka sansai di lamun usah
sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
denai kapulang. Oh mande denai tarimo kabar jo urang nanti kampung pasan mande menyuruh pulang. Denai kapulang. Oh mande denai tarimo kabar jo urang nanti kampung pasan mande menyuruh pulang. Salah
makin larut manarimo kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi